Аизара аартуа Уасил Аҩӡба дазааҭгылеит ассоциациа аԥҵара аҭоурых, уи аԥҟаԥҵа, инанагӡо аусқәа ртәы. Хьыӡҳәала иазгәеиҭеит раԥхьатәи алахәылацәа рыхьӡқәа. Аизара иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит Аԥсны жәлар рпоет, академик, ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа хадара зызуаз Мушьни Лашәриа. Анаҩс ииасит «Амш хәаԥштәы» аҟны иқәгылаз азҵаарақәа рахь. Мушьни Лашәриа адунеи иԥсахгәышьеит. Хьаа дууп зегь ҳзын, аха аԥсҭазаара иара ахаҭа абриаҟара иџьабаа ду здыз, абриаҟара ҿыц ишьақәиргылаз ҳассоциациоума, ҿыц ишьақәиргылаз ҳгазеҭоума, ҳжурналоума, абарҭ зегьы иахьа рымҩа ҳҿаҟәар иаанаҳкылар, иашам ҳәа агәаанагара ҳамоуп зегьы. Убри аҟнытәи, насгьы иҟоуп ара даҽакы, Мушьни инаҩс ассоциациа ахагылара ҳәа аӡәы иӡбахә аҳәара даара игәаӷьылацәоуп, избанзар убриаҟара дуаҩ дуун иара. Ҳахын изҵаа-зҵаақәаз иаҳӡбаз убриоуп. Владимир Константин-иԥа Занҭариа иконтора аҟны ҳазкылсит. Иаарту абжьаҭарала ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахадас далхын апоет, академик Владимир Занҭариа. Ахәыҷтәы литература аиҵахара амоуп, адраматургиа аиҵахара амоуп, уи аман, иахьа акәӡам, уи амоуижьҭеи акыр ҵуеит. Ҽнак ала иаақәыргьежьаан урҭ зегьы ӡбашьа рымаӡам, аха иҟоуҵаша рацәоуп. Аҿар алагалатәуп. Аҿар иахьа анцәа имчала еиԥымҟьаӡеит атрадициа. Аҿар ааины иааҳаҵагылт. Иара убас, иаарту абжьаҭарала ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа асовети агәаҭаратә комиссиеи рлахәылацәа алырхит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.